India na ngasi ayuk angan matamda Pakistan loksiduna thamliba Pakistan occupied Kashmir ge afam mapanda nongthaktage missile attack sathabada lalhoba humbudra ki mathakta hatkha haide Manipur yauna ngasi awang nongpok state chungda operation Abhyas haina mingthonduna civil defense ki matangda mock drill gi thabak sing chathagadawri India pumbagi oina tongan ba district chani nifumari da hariba mock drill ase chathakre amade malim ge kaithelda lupa crore 13 lakh kumbadani thoi gi sanpham oigadaba metham pin kilogram chani kuntra taruka gram kuntra umdoi ngarang Mizoram police na phagat pangam khrai Khuramjari ISCOM news ki Manipuri paw miyang tabiri bapum na magpataram noksari hauzuk mapung aba paw sing pizari India na ngasi ayuk angan matamda Pakistan na loksinuna thamliba Pakistan occupied Kashmir ge mafam mapanda nongthaktage missile 24 attack sathabada lalhauba humbudra ge mathakta hatkhre haidi masigi mathakta atopa miyoi humphurom na asok panangan khrai ngasi angan ba ayuk ki matamda khotlai paiba lalhaulov laskar e taiba amade zaisi Muhammad ke maru oiba laifamni haiba merit ke amade bawalpur yauna Pakistan ge amade Pakistan na loksinuna lairiba Kashmir ge mafam mapanda hana India ge fighter jet singna nongthaktage missile sing kapthaduna landaba hauki mamangi April 22 da khotlai paiba lalhauba singna Jammu amade Kashmir ge Pahalgam da attack sathaduna lam koirakpa misam kuntaruk hatkiba adugi pakhum oina India na attack adu ngasi angan ba ayok pung amam khai khare helakpada chathaba hauki operation sindur haina Mingthon ge makhada chathaki batek sing adu maru oina Pakistan ge mafam amadi Pakistan na loksunduna lariba Pakistan occupied Kashmir ge mafam sing yauna mafam mapanda missile attack sing adu chathaki mafam sing adu de Laskar e Taiba amadi Jaisi Muhammad sing na laifamni hariba Markaz Sobanala Bawalpur Markaz Taiba Murike ge Sarjal Tehra Kalan Mahmuna Zoya Sialkot Markaz Ale Hadid Barnala Markaz Avas Kotli Maskar Rahil Sahid Kotli Sawainala Camp Muzaffarabad Amadi Sayana Bilal Camp Muzaffarabad ni Zarak asida Pakistan ki Prime Minister Shahbaz Sharif na haikibada mahakki maraibak ki miyoi khudingmak ki mafamda maraibak ngakthoknabagi hak leijai lebak asina amade Pakistan ge lanmi singna yeknabe sing matau karamna thengnagani khangjai maram asina yeknabe singna ningliba khudingmak Pakistan na thunghalloi hairi nakalamaramdana Pakistan army ge makok thongba lanmi amana India na Pakistan da operation sindur ge makhada attack satharak khre haina confirm tokhi attack aduna misam kayana lainariba yum kaya da landarak padege miyoi kaya ama asok apanang khre hairi यहाँ पे 4 स्ट्राइक्स की गई यहाँ पर 5 बेगुनाह पाकिस्तानियों ने शहादत नसीब की इनमें एक 3 साल की मासूम बच्ची भी शामिल 2 बालिग मर्द हैं 2 बालिग खवातीन हैं 31 यहाँ पे मासूम शहरी इंजर्ड हुए हैं जख्मी हैं जिनमें 25 मर्द हैं और 6 खवातीन हैं यहाँ पे एक मस्जिद शहीद हुई है और इसके अलावा 4 जो क्वार्टर्स हैं जिनमें मासूम लोग रह रहे थे और फैमिली क्वार्टर्स थे 7 लोगों के जो सिविल आबादी थी उसमें नुकसान पहुंचा है मुजफ्फराबाद में शाही वाली नाला ये जगह है यहाँ पे मस्जिद बिलाल को निशाना बनाया गया 7 इंपैक्ट हुए यहाँ पे दुश्मन की तरफ से उसमें एक बच्ची जख्मी हुई है और एक मस्जिद जो सी है वो शहीद हुई है और उसको नुकसान पहुंचा है कोटली यहाँ पे मस्जिद अब्बास को निशाना बनाया गया यहाँ पे 5 स्ट्राइक्स हुई हैं 2 यहाँ पे शहीद हैं एक 16 साल की बच्ची और एक 18 साल का बच्चा इसके अलावा एक माँ और उसकी बेटी जख्मी है इस वक्त मुरीद के यहाँ पे मस्जिद उम्मुल कुरा को निशाना बनाया गया 4 स्ट्राइक्स की गई एक शहीद है मर्द एक मर्द इंजर्ड है जख्मी है 2 यहाँ पे लोग मिसिंग है अभी मस्जिद जो सी है वो शहीद की गई है और इर्द गिर्द की आबादी में जो क्वार्टर्स हैं गरीब लोगों के उनको नुकसान पहुंचा है
Manipur yaunangasi awangnong Pokis State Singda Operation Abhyas Haneming Thonduna Civil Defense Ke Matangda Mock Drill Ge Thabak Sing Sathakre India Pumbagi Oina Tongan Ba District Sanini Fumarida Hariba Mock Drill Asi Sathaki Manipur Ge Oina Su Johnston Higher Secondary School State Museum BT Park Polo Ground Mapal Kangzaibung Amade Directorate of Fire Service Ke Mafam Singda Hariba Mock Drill Asi Imphal West Ke Deputy Commissioner Ge Midyang Makhada Ngasi Namiyung Matung Pungmari Taba Matam Pangtoki Mock Drill Asigi Manungda Air Raid Warning Siren Kongki Loinana Police Ki Kuthangda Miyamda Loudspeaker Season Naduna Miyamda Lan Lakpada Miyamna Lokat Kadaba Saksal Taurang Singi Matangda Lauktokduna Kanganki Fire Engine Siren Kongbaka Loinana Police Patrol Guard Chiznaduna Search and Rescue Operation Temporary Hospital Semgatpa Building Sing Akai Atoi Thoglakpa Kanghaudana Lan Tarakpada Civil Amade Police na Tawgadaba Maru Eba Tabak Tauram Sing na Chingba Kaya Miyamda Kanghanki India Amadi Pakistan Gi Marakta Tension Ladiba Asigi Yenglaga Ngasi Pangtoki Badril Asi Mapung Oina Misam Miyamna Lan Thoglakpa Matamda Same Sananaba Sin Kiba Mock Drill ni April Kunithoigi Pahalgam ge terror attack adugi matungda yumthang nariba lebak ani ge marakta chauna ungkhatnaba phibam ama lakhibadagi ngasi mock drill pangthoknabagi phirap ase Ministry of Defense na laurakhibani Siren lakha matung daily alert like ko casualty or any eventualities building kai sidi akoi drill ni natra actual scenario the building kai bi ai casualties follow pa ai ko manu lang follow pa ai natra adugi scenario the mai ya heavy wakalon the thamaga for today koina sida blackout chatorisi state museum and then Stone sida na mai sai heavy scenario to ne adana hai noi horen group noi national machine marka sub group semaga Johnston da chatlaga Johnston to the combined scenario like combined we have the SDRF NDRF khangi ko SDRF I see State Disaster Response Force National Disaster Response Force mokoi da noi na mateng pang heraga casualties evacuate to potpa safely puthok minarakpa adu da noi yaw bado ko pura ke tongmi bunkers kada wai semi any idea try to know try the bunker same even ko bunkers kadai de lai adagidi medical facility kadai de lai do yengado asida medical facility lai ko simbira ko asida to ka treatment to hala ko la ka main mating pang be ko pe ai de ko adana madugi matung ina Johnston Higher Secondary School si mai cha ai bagi phibam da lai re adana with the support from SDRF and NDRF team ge site ge necessary response rescue measure adana singbado step se local na ba SDRF and NDRF के कमांडर सिंह नाम तो कि लेट रोल तो उसे कोविना भाई रिक्वेस्ट हो सके NSS की I show the most in lab to I don't know the कोई न शो तो रिवे एक्टिविटी सिंह दा कदाई दा सरुक याबा याई है बच्ची मतलब दा प्लान तो व्यू let's say सिदा बिल्डिंग दा शो को कोट पर की फिल्म लाई रहे हैं को मतलब दा नोई दा मतलब वॉलंटियर हो भी आई को तांगु कंजिन तो वो मतलब दा मतलब मतें पांग भी आई Homeland Security के कांगु शो दा लाई भी कांगु शो से कोई ना मनाता ले रहे इंस्टॉलेशन से स्टेट म्यूजियम बीटी पार्क मफम ना चिंग बसिंग सिदा इवेंचुअलिटीज को पता रहा कि कैजुअलिटीज नहीं बता रहा कि मधु की पुथों को जिन तौबकी मतें दुमा तौबियो Hostile attack is not something which can be predicted or planned. Even during any sort of crisis, be it natural, man-made, during disaster time, as a part of the civil defense system, we should be, as a general public, we should be aware of what we are supposed to do, what are the steps that we must take up, and including the stakeholder departments, what are the important steps that one must take up and coordinate with other stakeholders to meaningfully tackle and react in such kind of scenario. So that is the main aim. It's not about the prevailing situation as such. Yes, the prevailing situation might give a layer to the particular mock drill at present. However, this is a general task that one must take it seriously in our even in our day-to-day life.
Mayai ka machinjaksingi mayokta changsilakhiba khongthang amada malemgi kaithelda lupa crore 13 lakh khumbadrani thoigi senpham oigadaba methamphetamine kilogram chani 13 gram 13 ngarang Mizoram police na phagat pangam khrei ngarang Mizoram police ke dongtlang police station ge team amana thengkharwan amade manjwa anigi marakta bongjong tamna Satkigadaba, Bolero Gari, Ama Kamdana Sek Toki, Maduda, Nylon Yomba, Bundle, Sama, Marfudramapan, Tenaki, Bundle Sing Ado, Hang Doctoni Ying, Lubada, Saurakna kilogram, Sani Kuntrataru gram, Kuntrahumdo Lumba, Methamphetamine tablet, Masing, Lakun, Lising Mapan, Samapan, Yaramba Tenaki Bani, Hariba tablet Sing Adubu, Puduna Lakiba, Bolero Aduki driver, Laltan Puya, Made, Banrapia Koba, Zampai. Bongtar dagi miyoi ani fagatki makatarak pada hariba tablet sing adugi mapuni haiba miyoi ahum amasu police na fagatki makoi sing adude Tripura dagi ngaktani hairi ngarangi operation adu champai SP Sivender Wilson ge mideng makada sathakibani Sahi kun gi mamangdagi sembiraktraba lamlai esigi manungda laiba sabung khoktagi laikot taba kilometer ahum hena sangba lambi nauna punsin baga loinena black topping tobagi thaba sathari bagi phibam lamlai esigi MLA KS ibom sana yangsin krai khongsat adu de MLA na laikot khungang khunja singda hauzik manipur da tangdu laita da ba phibam ama laibana maram oiraga awaba kaya lairabasu lamlai esigi chakhat thorangdi lepa laitana pangthoktuna lakli paikhatli ba tabak tharam sing ase mai paknaba miyamna mateng pangbiyo haina appeal tauki MLA ibom sana labi sembagi phibam yengsin balakpada laikot kholgi safe L thangso komna phongdoki bada sahi kun gi mamangdagi sembiraktabadagi lambi ase chatpaya dana leirakpani miyamna wari base ubibadagi leibaki luraba matam asida lamlai esigi MLA KS ibom sana hotnaduna nauna black topping torokpa asida laikot khonjasingna MLA bu thagat le haiki Sabungkok tu laikot tabalambi ese sahi kun gi mamangda koila tharam badigi hojik phau se thada dana lairabani adubo ai khoi gi lamlai AC gi MLA KS ibo machana handak thabirakna laikot parja khuding mak na harau gi ai khoi laikot parja sibu mana nungsiba yamna nungsiba haibadu thoi haibisi mayamna su khangi adu mathakta irang maraksida sigumba irang sarang maraksida asigumba thabak tawrakpa asibu laikot parja mayamna atuki matuk matit thagali haibisima ainingi Hoji paugi marak thana tenba break matang logzari Admission open Rajkumari Sanatombi Devi Vidyalaya Pangaigi Lisingani Kunmanga Kuntaruk session gi oina class 11 science samsung arts admission taunabagi registration open tawjare Mahai masik takpi tambibagi lamda sahi kuntra matoi hena mai pakpagi khongjelda khumang yang na changsilak pagaloinana Rajkumari Sanatombi Devi Vidyalaya gi kai khumna jarba founder singi asan bamiyeng makada lamjing lamtak piduna lamdam masigi mithoi mihel labamiyoi kaya leptana putoktuna lakli Honglakliba malemgi isel ka chunarba technology amadi technique kaya sijanaduna train tawraba experience lairaba oja kaya na takpi tambiri Adom gi angang simbu khunai asigi achang bayumbi amamang oihanaba makhoi gi yaifaba tunglam chatki damak school asida tamhanbiduna khudong chaba asilobiyu Registration form amasung akupa marol Vidyalaya asigi pangai gi office counter natraga school gi website tagi phangbigani Admission open. PC Allied Health Institute, Com Manipuri to Imphal East, Manipur. Affiliated to Bharat Sevak Samaj, National Development Agency, promoted by Government of India. An authorized career counselor of Om Sterling Global University, Hisar, Haryana. Mafam asida tamba yaba coursing adudi, BSc in Radiology and Imaging Technology, Diploma in X-ray Technology, BSc or Diploma in Medical Laboratory Technology, BSc or Diploma in Operation Theatre Technology, BSc or Diploma in Optometry, BSc or Diploma in Dialysis, Bachelor in Physiotherapy, BSc in Cardiovascular Technology, BSc in Nutrition and Dietetics,
Diploma in ECG, Diploma in Autism Spectrum Disorder Education, Diploma in Rehabilitation Psychology. Institute asida kudongchaba kharasu thamjari madudi ahan balakpa mahiroi mangada 20% discount pizagani, taruk-tagina tara fawda lakpa mahiroi singda 15% discount pizagani, tara mathoidagi kun fawda lakpa mahiroi singi oina 10% discount pizagani, relief camp tigi lakpa mahiroi mangada diploma course admission gi oina 50% discount pizari, kana leizadraba natraga orphanage tigi lakpa mahiroi mangagi diploma course ki admission fee free oizagani, nupa amasung nupi gi lainanaba hostel gi facility pizari, institute asigi oina course amagi 30 seat capacity khaktamak oizagani, matam ga chunaraba smart class, clinical practice at reputed hospital amadi diagnostic center singda haktheng na tambagi kudongchabasu pizari. Hairiba coursing asi tamba loibaga job placement gi kudongchabasu pizari. Akupa marol gi damak contact number 7641934366 natraga 8131064931 natraga email ID pcalliedhealthinstitute@gmail.com da pau fawbiraknaba khanghanjari. Athuba matamda registration tawbiduna kudongchabasing asi lobihonaba ningsingjari. Amukana taram noksari makhataba pauda haukiba April gi tang tarama thuidigi hauna Environment Protection Union EPU na leptena zatharakpa waisel maril sengbagi thabak tongan ba mafam tarani thoida zathakrei waisel maril sengbagi thabak ase maka zatharakpa oina thasigi tang mangadagi hauna irom maizrau gi mafam singda leiba waisel maril gi saruk sing sengdokpagi thabak su zathakhi irom maizrau gi saruk khara phauduna cheliba waisel maril gi nagyata leiriba approach road sing gari thauba yananaba mawongda semjin khibaga loinana excavator sizinaduna phunjinduna leiramba maril asige saruk sing sengdokpagi thabak adu zathakhi aduna aikoina sengjagi ba singje moirang purel wagatiam laisam laikai ibdau lai nongsaba pareng mongsangai mamang laikai pareng adiga mongsangai maya laikai gi pareng konjeng laikai sandrembi saisagi pareng aduga malom sangai porong maning laikai aduga kha sanjembam thungdugi nagyeta 1.5 kilometer aduga ukhambam santipur samusang hauji sengjari sina koi iru moijau gi pareng aduni iru moijau gi pareng sida koi gi maning thangba sarukta waisel marin gi maning thangba sarukti election torom maka mamang sarukta sarukti khara koi gi changthok changjin yadaba gari changba yadaba leirambadu adugumba koi gi seyenaba leirambadu koi Environment Protection Union की माइकई दिगी लोकल की क्लब सिंह की मतेंग लोइना ना कोई की मफम जगह जगह की नी सिंह गांग जरगा कोई मफम से कोई फजना कोई की लंबी संग या मुंग दे सेक्टर है अदुना मयाम ना सु कोऑपरेशन पीपी अदुगा मखाताना कोई वाइशल परेंग मरिल सिरा लेबीबा लोकल एमएलए सिंह अदुगा मरी लेनबा डिपार्टमेंट सिंह ना फजना कोऑपरेशन पीपी रगा थबा से माइ पांगना पांगथोकपदा मते पांगबिउ हाइना एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन यूनियन की माइकईदगी अमुका ना अपील तौसे Hairoki Self-Help Group amadi club singa pullaga tara taruk subo oina Hairoki tongan ba lekai amadi Hairok Wangjing Turel Khongbal dagi bottle na singba plastic ki oiba amon akai sing recycle tauna ba Asok Traders na kilogram gi matung ina sale saduna hairiba plastic ki potlam sing asi su leibi ki haina Eco Network Manipur na phongdoraklei plastic na singba waste mayam ama mafam sadana langthok lamba arembada manghalaga leiramba adu khongbat laga mafam sabada thamlaga recycle taunaba amadi sale onthoknaba haiduna Eco Network Manipur na hon aduna lakli madi makhata na su hon akhigani hairi langthokna leiramba remada manghalaga leiramba mayamdo khomjalakan mafam jana thamlaga masi Asok Traders na paisa piraga amuka lebi bagi tanja aduni ngasi su akoina chathajaribasi Manipur gi miyam na su Manipur da tholiba plastic ki pollution amadi leiriba akoi gi amora kai sing mafam jaduna langthokpase masi hanthana bhonabada isai sagi thogan taisu lobiu hojikte akoina aremane khalliba polam khudima paisa onthokpa yarabanina madu belu yaudi haina khanbiganu mafam janabu thambiraba mapung khanabu segregate tobiba taragadi madu aremba matalaite hiram khudimukti koi kana baronda sinaba yai mapung oina hojik pet bottle haibadi plastic isinggi bottle gumba tai bottle khradi mayam puna mangna masigi kana ba khangmi narakana masi khundana tungsen na ba haure
मसी पैसा मपुंग फाना पैसा दो पे कोई हुजे हौदुना लागली अतै दे दका ले बाइबु हुजे कोई रेपर प्लास्टिक से मसी मपुंग फाना रिसाइकल तो बुगी मथौ तारी District Horticulture and Soil Conservation Thawalna Sindhuna Rashtriya Krishi Vikas Yojana RKVY Cafeteria Kumjali Singh Ani Kunmari Kunmangagi Anisuba installment ki makhada Sustainable Horticultural Practice for Improved Productivity and Income Generation Haiba Hiramda Nomagi Oiba Laumi Singhe Training Program Amangasi Kaksing Municipal Council gi Conference Hall Pangtukhrei Ngasigi Tharam Aduda DC Kaksing Rohit Ananna Athoiba Mitong Horticulture and Soil Conservation Thobal gi Dio KS Malem Nganbana Tharamapu Horticulture and Soil Conservation Manipur gi Joint Director Yaite Cultural Koireng KBK Thobal gi SMS Dr. Sobang Hizamna Mitung Singh Oiki Tharam Aduda DC Kaksing Rohit Anana Hariba District asi Lehau Leiba Loinana Black Rice Haibadi Chakhau gasu Yamna Chanaba Lamdam Amani Model Village Amo Oina Chakhau Thaduna Pothok Marang Kaina Puthokuna Manipurgi Mapalamda Thadok Nanaba Honaminasi Haiki Tharumgi Manungsana Technical Session da Resource Person Oina KBK Thabalgi SMS Horticulture Dr. KS Premilana Nursery Management in Vegetable Crop KBK Thabalgi SMS Home Science RK Limbisanana Food Processing and Value Addition of Horticulture Crop KBK Thabalgi SMS Plant Protection Orambadagi Thabuktagi Pothakraba Dr. M. Thoitoina Disease and Pest Management Practices for Summer Vegetable Hibakiram Singda Lomi Singda Wangangki Lomi Sama Henbana Saruk Yakiba Training Program Aduda District Horticulture Officer Gimakedeki Kilogram Kunmangagi Compost Bag Amamam Loinana NPK Packet Amamam Su Lomi Singda Yantoki. We are not able to fully realize our potential. We are giving them this opportunity that we will give them seeds for black rice free of cost, and whatever they grow, the government will set a minimum price to buy whatever they grow at a minimum price, so that if they are not able to sell their produce in the market, we will buy whatever they are left with at a minimum price, which will be agreed upon between the farmers and the government department. Mahai Kaktaki Natana, Lamdam Sigi, Maru Ebe Hiram Kayada, Atobatak Lauduna Lakpagi Sargomoina, Lakli Bazungi Tang, Amada, Desam Nesinduna, Second State Level Environmental Quiz Competition 2025, Pangtok Nabato Zariba Asida, Mahiripum Magna, Saruk Yabiu Haina, Democratic Students Alliance of Manipur, Desamgi Health and Environment Secretary, Huidrom Johnson Maitena Tadorokpa, Zerul Amana, Apple Taurakli, Zerul Asina Makataraduna, Desam Hariba, Mahiroi Lupasi, Ani Anigi January Ahunda Lamdam Asida Awonba Amadi Hen Apaba Mahagi Kanglon Ama Puraknabagi Damag Wakalol Manaba Mahiroi Kaya Amapunsinduna Sapong Lakibani Apaba Mahiroi Amadi Tongan Tonganba Hiram Kayada Takat Nabagi Pandam Ama Oina Quiz Competition Asi Pangtok Nabatok Zabani Haidi Ending Plastic Pollution Haibatim Asida Yumpam Oiduna Lakli Bazungi Tang Ama Nomazung Mitki Ayupung Taramatwidegi Ama Pauba Hariba Quiz Competition Asi Pangtok Zagani Hariba Competition Asida Category Ani Tokna Kaidokani Category Eda Class 6, 7, 8 Ki Mahiroi Singna Oigani Amadi Category B Dana Class 9, 10 Amadi 12 Ki Mahiroi Singna Oigani Hari Desamna Sinzariba Competition Asigi Fongi Mamal Oina Lupachama Oigani Aduga Relief Game Ki Mahiroi Singi Damaktadi Fongi Mamal Lauzeroi Hariba Competition Asigi First Prize Da Lupa Lising Tara Memento Yauna Certificate Pigani Second Prize Da Lupa Lising Taret Memento Yauna Certificate Pizagani Third Prize Da Lupa Lising Manga Memento Yauna Certificate Pigani Amadi Consolation Prize Oina Fourth Tegina 10 Fawada Lupa Lising Ama Certificate Yauna Memento Pigani Hari Lunina Manamatum Yantopagi Tauram Asi Jungi Tang Manga Environment Day Nimit Asida Pangtok Sagani Hariba Competition Asi Form Lopam Amadi Kena Kupamaroli Damag Desamgi District Council Office Sing Amadi Desam Head Office Kwakaitel Dagi Lobibayagani Hanasu Makatarakli
Hauzik hauzik miyam na thengnariba awaba amade lengaktagi phangpham thokpa chakthung phangdaba miyam gi damakta Rashtriya Modi Seva Samiti na hakthengna yangsilagani miyam gi damakta Rashtriya Modi Seva Samiti Sangathan Sampurna Bharatna lepkani haina National General Secretary Rajkumar Reddy na phongdokhrei wafamasi thasigi tang amada pangthokiba National General Secretary Rajkumar Reddy amadi ayekpam Rivya Devi bu report asom lekai de leba RMSS Manipur Pradesh ki head office ta oppagi thoram da phongdoki bani thoram aduda RMSS ki state president Sanasam Surjit na lengyan fianduna amadi Manipur gi oiba khudol pot piduna ikai khumna ba utki thoram aduda Thomas Moirang Them apokpa lekhidraba Moirang Them tombibo state general secretary gi phamsupi ki thoram ga mari lenana National General Secretary ayekpam Rivya Devi na phongdoki bada Prime Minister Narendra Modi na miyam gi damakta piriba scheme sing ase asuki matik yami adubo miyam da phangliba scheme asidi khara khaktani scheme sing asigi kanaba phangjiba miyoi kaya amasu yauri bane maram aduna hojek wakat pham khangdana kanada hangsige haragasu khangdaba leiragadi hojikti RMSS ki office asida lakpiduna wakat piba yaragani haina miyam da khangan ki thoramadu da saruk yabala kiba miyoi singnasu magi mod amade apen penda sing phongdok na ki Rajashri Bagyasandra Cultural Foundation Bangladesh na Manipur gi saknairaba aiba Dr. Naurem Sanatomba Assistant Professor Manipuri Department Manipuri University Imphal amaso Dr. Konthakjam Bimola Devi Assistant Professor DM College of Arts Dhanamanjuri University Imphal da Hamom Lainungsi International Award lisingani kunmanga pirgani haina organization asigi executive committee na warep naduna lauthokhrei award asi saknairaba writer social and cultural activist Sanaton Hamomna mahaki apokpi Hamom Lainungsigi mingda kachabani ahanbo ina lanthokadori ba award asi Dr. Sanatomba amasu Dr. Bimola anina iba anganba Manipuri sahitya gi liklu pareng Angangba Manipuri Sahitya gi liklu pareng haine mingthonba naina wareng lairikpu khangatuna pibani award asida sel oina lupa lising tara citation amasung memento yauri award asi lakliba jun thagi tangkun ma thoida singlem laba international level function amada lanthokani hairi Assam Rifles na Sinduna World Athletics Day ga mari lenana Tamenglong amadi None District ki nahasing masamau fana lehenna ba pandamda district ani asigi tongan ba mafam sing da sports event kaya pangthokhrei sports event sing asigi manungchana Tamai village amade Tabam village ani ki marakta friendly match amasu sanaki ba galoinana Tamenglong gi Ajuram village da tongan ba athletics event kaya pangthokhi event sing asida Tamai degi naha Yangkhai Tabam degi naha Kuntra Azuram dagi nupi angang yauna miyoi humbudra made atai khulsing dagi su miyoi kayana saruk yaki Village Volunteer Force BVF Torbung Zipina Sinduna Mamang Thagi April Taramanga de Hauduna Punna Tim Kuntra Marina Saruk Yaduna Zatarakiba Ahanba Kudngakpa 5-man aside of a knockout football tournament Lisingani Kunmangagi Mapu Eagle GRT GHQ Torbungna Oikre Kumbi Asigi Pogaksau Ikai Mamang Laikai Rava Grounda Zatarakiba tournament Adugi Narang Sanakiba Aroiba final match Aduda 80 Unit 33 Moirang Amadi Eagle GRT GHQ Torbung na sanakiba aroiba final match da second half loiba phawbada team animakna goal amata chanabangam dabatige penalty shot out da Eagle QRT GHQ Torbung na at unit 33 Moirangbu ani amada maithiba pikibani winner oikraba Eagle QRT GHQ Torbung da trophy amadi certificate karoina case prize lising nifu amadi runner up oikraba at unit 33 Moirang da case prize lising kun piki football tournament loisinbagi thorom aduda gumbi SK MLA Sanasam Premchandra Torbung Gram Panchayat ki Pradhan Sanahanbi senior politician Ningombam Thai Bobi Wangu Terakhong amadi Saiton Gram Panchayat ki Pradhan P Baleshwar amadi M Ibomjasu Saruk Yaki MLA na makata kibada thoklibe irang asina matam amada Lanbung oikiba ofum asidanga side tapna santi hanjilaktuna
ngasidi mafam asida tournament kaya ama pangthokpa hore makhatana irang asina maram oiraga tawbangam khidaba thabak thoram kaya amasu pangthoknanaba hotnari haiki aikoi masel apaba sanaroi putokpa kanagi damak ai bonapam lamdam kendra sigi damak ai manipur himalay baki damak aikoi kuding maki damak adu karam sanaroi display laiba aduga koi ahlaman masak khangba haiba tare odaguru masak khangba aduga koi national khakki nataba international ki thak ta sanaba ngamba sanaroi sing putokpa ngamna ba honaba ngasi khurna kusina loriba daita yamna thagani ngai ni matam supada inau singna Angkaba sahini ke perat sida makoi ne lopo daita ikange adu galoi na mang dereng ken birbe mai sa association mayam na loki badaita adu na ngasi di ekoi pona pam da mase tapna mau thage koi tibam da handela ko oiri bani Lesilak pada maru iba pau amok India na ngasi ayu angan mamatam na Pakistan namadi Pakistan na lausununa thamliba Pakistan occupied Kashmir ge mafum kun marida nong thakta ge missile attack chathabada lalauba humudra ki mathakta hat khre haire Manipur yang ngasi awang nong Pukki state singda Operation Avyas haina mingthondana civil defense ke matangda mob drill gi thabak sing chathakhrei India pumbagi oina tongan ba district zanini fumarida hariba mob drill asi chathanari amadi malem ge kaithelda lupa crore 13 lakh kumbadrani thoi gi senpham oigadaba methamphetamine kilogram zani 13 gram 13 ngarang Mizoram police na fagat pangam khrei Haju phabagai na di ISCOM news ki Manipuri pau matang sidalo sinjari minyang tabiri papum na magpo amuka na khurum jari